Lakha 22 Sarupathar MAC constituency arlo along elong anat tovar ta keme kavedet ajok ajo nerlo ta Langbung Inghan atovar pensi kedam kevang kacheleng nangbomlang. Bangso ajok hadak arat atum kematha kesung judun-edetlo pusi birta ripponlong. Karbi Anglong Autonomous Council kedamtang 1951 aningkan pen nangsengdet aphi pining an ke 71 an arta nangplengtanglo. Langdam pulote inut amonit akai an ke choktanglo. Sita Sarupathar arat atum akopai si kelangno lone mate aphongtin kachotoidun abangphu atum tong kechokchedet lone mate kethekthedet lone. Iksip atovar kachelengdun longji aphan pini arni anta akopai amatsi avedetlo pusi hadak arat atum ningri rinti. Ramanagar pen Japralangso adak atovar ke UPDS atum lamdon MoS kachetok ahut along amen kedovek atovarlo lapen sorkar penta chedondunsi sika kuti 20 sose atangka panongsi pajirponlo. Sita MoS ta ajirding thupik anlo lapen kepanong atangka ta ikthu-et anlo, sita pini arni anta RJ Road atovar chunchedetlo. Jongdam sinang, isi masap sovet MoS RJ Road atovar penle pachun thekthe atangka nang hodai kok aphi ta klem thekthe le pute hala thedung thedung ason ke kopusi kapachun unjilang. Lasi pini arni Hemprek kehang ason ta chunchedetlo puta pachinithu. Lahai kadokave langdam-et pen pangbar dam pulote Bokajan LA angkang arlo an ke kepaphidunnei, kachingthurthenei, keduk kelak ke-ongnei, sakuri kelongdundenei, toklang kepaphidunnei, beha bepar kang-ardunnei angbong pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency ta isilo. Lasi non aphrang kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along ke komatma constituency arlo arat aphan kachinghonnei, kaike keduklung kepachingthurji aphan keklemrok, rat pen chingkiphun, kaike rong arat akesung ahut karjapkluk abang aphansi cherap chetodun nangkokpo puta pinang cheroktok arat atum pen ningje. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.